Lau Susuga i le Taitai o le Sauniga, lau Susuga i le Faafeagaiga Nuuausala Siaosi, afifio Minisita o le Kapeneta ma Minisita Lagolago, susu sui o Malo mai fafo, lau Afioga i le Taitaifono ma sui mamalu o le Komisi o Galuega a le Malo, afifio Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo, tainane le maliolasi o alii ma tamaitai o le aufaigaluega a le Malo. I le ava tele ou te tulai atu ai e faafeiloai aloaia lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei taeao. Malo afua ailao ua maua le soifua matagofie ona o le tausiga faapelepele a lo tatou Atua. Malo le usu, malo le onosai, malo le folau manuia. O lenei aso, o le aso ua faia e le Atua tatou te olioli ma fiafia i ai. Faafetai tele i le susuga i le faafeagaiga mo le upu faalaeau po o le upu matagofie ma le talosaga molia i lenei taeao. O se taeao ua tumatie ma tumaualuga, aua ua tapena faafafine toaga i le Silisiliese le avea o lenei aso ma aso e faamanatu ai ma patipatia ai auaunaga lautele a le Malo ma le aufaigaluega o lo o faia le tautua. Ua talafeuga ma le feau o le aso agaga tautua, aua e leai se vaega o la tatou tautua o lo o faia mo le Malo ma Samoa o lilo i le fofoga paia o lo tatou Atua. O le faamanatuina o le aso mo le aso mo le aufaigaluega a le Malo, o se faamoemoe e taua tele i le faigamalo. I le Tulafono Faavae o le Malo o Samoa 1960 i lona Vaega 7, parakalafa 83, o lo o auiliili manino mai ai e faapea: O le aufaigaluega a le Malo e faia le auaunaga mo Samoa. The public service means the service of Samoa. A faafaigofie, o le aufaigaluega a le Malo e faia le tautua i o tatou tagatanuu i so o se matata, matafaioi ma so o se auaunaga. O tatou o auauna a le atunuu e taimua ma taiala i le faafoeina ma le ofoina o le fesoasoani i o tatou tagata ona o lo tatou valaauina lea. E tusa ai ma faamaumauga a le Ofisa o le Komisi, e sili atu ma le 10,000 tagata faigaluega i auaunaga a le Malo i ona ofisa eseese e 53. Malo le faatoatoa, malo le faapalepale, malo le fai o le faiva aua Samoa, lo tatou atunuu pele. E pei ona faia i tausaga uma, e le mafai ona galo ia te i tatou alii ma tamaitai ua faiilagi le tuligasia ina ua faamagavagaina e le Atua a latou feau ma galuega. O le talitonuga, o nei e fau ai taeao, a o taeao e fau ai talaatu a taeao. Ia manatua pea i latou i galuega ma lo latou foi sao i galuega faaauau pea a lo tatou Malo. O le tausaga nei, ua toe ave ai le faamamafa a le Malo i le sini autu o le agaga tautua po o le Spirit of Service. I le tausaga e 2021, ou te manatua le faauuga a le vasega o Faauluuluga sa auai i le polokalame faale-aoaoga mo Ofisa Sili o Pulega. Sa ou faasoa ai le faauigaina o lenei fasifuaitau ua fai ma autu i le aso o le agaga tautua or the Spirit of Service. A tuu i lona uiga lautele, o lo o afifi i lenei fuaitau nisi o aga tausili e tatau ona silafia, faatino ma mulimulitaia e le aufaigaluega a le Malo, e aofia ai le faamaoni, faaaloalo, lototele, tautua le faaituau, faatuatuaina, faamuamua manaoga o tatou tagata i so o se faatinoga lelei, vave, tausaafia ma ia mafai ona e tali ma le laufofoga fiafia, ina ia faamalieina le o lo o sulu mai mo se fesoasoani po o se manino i se mataupu. O le vaaiga taulai a le Malo, o le tausia lea o le nofo fealofani, le saogalemu ma le saolotoga mo tagata uma, e pei ona i ai fuafuaga mo le atinae o Samoa 2021, 2026. O le vaai mamao, ia uunaia le tamaoaiga e manuia ai tagata uma, e ala lea i le tuuina atu o avanoa e auai ai nuu ma afioaga i le soalaupuleina o mataupu e aafia ai lo tatou tamaoaiga, saogalemu o lo tatou lotoifale, siosiomaga, aemaise le tali atu i aafiaga tuga o suiga o le tau. E le tau toe faailo se tasi o poloketi tele a le tatou Malo e ala i le atinae o fono faavae i itumalo taitasi, ma o le uunaia ma le faatautaia o nei atinae e faamoemoe tele lea i le aufaigaluega a le Malo. O le mea moni, a le galulue faatasi itutino uma o le tatou Malo e atiae ma faatino le auaunaga, e le mafai ona tino le manulauti a le Malo ua faataoto i fuafuaga alualumamao. Ua le gata i fuafuaga alualumamao, a o galuega faatino i aso uma, aemaise taimi o faalavelave faafuasei e i ai faamai ma osofaiga faalenatura o lo o tutupu mai pea i totonu o si o tatou atunuu. E faamoemoe si o tatou atunuu i le tulai atu o le Malo ma lana aufaigaluega mo se fesoasoani. E le galo i le tatou Malo, talu lona tulai mai a o feagai pea le atunuu ma le faamai oti o le Koviti-19. I lona matautia na sasao faasolo ai le lalolagi atoa ma le maliliu ai o le afe ma afe o tagata. Sa tulai mai le aufaigaluega a le Malo ma ona itutino eseese i le puipuiga o Samoa ma ona tagata. E ala lea i le faatinoina o galuega puipuia ma le auaunaga laveai i le agaga tautua i so'u manatu atoa ma le tatou Malo na faasaoina ia Samoa. Momoli atu ai le agaga faafetai i le aufaigaluega a le Malo aemaise itutino eseese uma lava o le tatou Malo i lea auaunaga taua. O fuafuaga ma galuega faagasolo a Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo o lo o agai lea i le tuliloaina o sini autu ua faamautu mai i le fuafuaga mo le atinae o Samoa, Pathway for the Development of Samoa 2021-2026. O le vaaiga taulai a le Komisi o Galuega a le Malo o le tuuina atu lea o le auaunaga lautele e silisili ona lelei, e aofia ai sini autu e tolu. Muamua, siitia tomai ma agavaa o faauluuluga. Lua, siitia faatinoga o galuega ma amioga taualoa. Ma le tolu, o pulega lelei. O lo o galulue faatasi ai le Komiti ma Faauluuluga o Matagaluega taitasi. O lo o faagasolo foi i le taimi nei iloiloga faaauau a le Ofisa o le Komisi o Galuega mo le faamautu o matafaioi ma tagata faigaluega moomia mo Matagaluega uma a le Malo. E le tau faailo le tele foi o luitau o feagai ma le tatou Malo faapea le atunuu i le itu tau atiae ma auaunaga, e aofia ai le utiuti o i latou e i ai tomai ma agavaa i nisi matata faapitoa. Ua toatele foi nisi o tatou tagata faigaluega e malaga atu mo avanoa faigaluega i atunuu i fafo i tausaga taitasi. O lo o aofia foi i galuega faagasolo a le tatou Komisi o Galuega le fausia lea o se fuafuaga mo tagata faigaluega moomia mo le atinae o le atunuu, our National Workforce Plan. O le matau a le Kapeneta, ua tele galuega ma suiga lelei ua mafai ona faatino e le aufaigaluega a le Malo ma ona itutino uma. O le pine faamau lea o le siitia o tomai ma agavaa o le aufaigaluega e faatino ai le auaunaga, a o faauluuluga foi i le uunaia o pulega lelei ma manino aua le tautuaina o le mamalu o le tatou atunuu. O le faatinoga e tatau lava ona o faatasi ma le amio po o uiga ma aga e faaali. O le aufaigaluega e tatau ona tapena i vaega uma, auā o outou e faafeiloaia ma faatalanoaina mataupu a le mamalu o le atunuu e afifio ma susu mai i o outou ofisa faigaluega. E tatau la ona faaali le laufofoga ataata i taimi uma.